Talou pa Thongkhothang Haokip le achanu Ningneikim ngailut hetjingna lungsung idonna diuva amun tua ikimanchahna ding u hi anjou lang le in mun a jong achom ana umin, tua lhanmun a ding pa hi khatvei hin seidoh katin, vaihom a kei kahung pang tan, phat pat taona hi Pa Haotinkhup, Men Department Chairman pa ahi ding ahin, hilanga hung nai dingin kahin temin. Phat pat taona hung kichai chai le, nei dinga kona vahchoina la sahna khat ana um intin, ama la hin sah jou jou le hin, kin thempu, tuna kin thempu a eipanpi dingin Reverend Doctor P Sangloi, Pastor KBC number 8, ama in kin ho ahin kilah ding intin, hichu ama kin hung kichai phat le, la khat ana um kit intin, Gollhang Lunminthang Kipgen in la khat asah ding. Hiche la hung kichai phat le, Pa Haokhothang in phat kum kha taona anei ding. Hichu tunia hilai muna ikimanchahna ding u, achomlam thei pena ikimanchahna ding u chu ana hintin. Hiche lai kin kichai chai le in mun lang ijot kit ding u, in mun langa program khat in isuh jop kit ding u ahi ti chu kihetsah u hintin. Hah lheh jongle dinna thei thei, neina thei thei hin nai min lang. A ding jeh uvin, mipi jouse, aneina thei chan in lang in nai cheh u tin. Phat patna Pathen koma lhandohna ana nei taute, taute. Keiho jouse kahung konnau le kahung kile kitna dingu, tonsot a hing jing ka Pau, ka Pathen u, na panpina ngaichan ka Pakai u Christa Jesu mina ka thum u ahi. Amen. Nu Lamneilhing lasa dingin ana kou hitin. Husband in tabang phat pha damna ipi uva dia, Ngunhimlal le insung mite hon, ji ngaitah le cha ngaitah, melchih in le hetjing dinga, insung mite ho, tuni nikho hi hung doh thei dinga atah jeh uvin, Pathen thupha eipeh uvin ahi. Pathen thu hi khat ni kasim doh nom in, Genesis bung 35. Chang 20 na chu kasim doh te. Alhan chunga chun Jacob in songphung khat aphun in, hiche hi alhan phung chu ahin, tuni geiyin um lai ahi. Pathen thu simdoh te ho, Pathen thu hen lang. Chulai Bible chang hin Jacob in Rachel angailutna lhansong aphutpi hi Bible a imu masat pen khat chu ahin. Hiti hin Bible a hin Samuel jong, First Samuel song jong imu uvin. Chukit le, Israel gam a hin Hebron kiti mun a hin Rachel lhan chu in lentah kisah in, Israel a kaga cheng chun, jan nu hi chun asung chu kave pou hinlang le, Rachel ngailutna jal a hiche Memorial Hall ti ding ham, alhan ding dan a chu in lentah khat chu tuni geiyin um lai in, vannoi hi teng le mite hon aji ham, acha ham, um talou, ngaichan ho, lhansong dan hi mun chom chom hin tihin kimu in. Hiti hin, tunia vannoi a hetthei pen tah chu le, Shah Jahan, lengpa Shah Jahan in loinu Mumtaz geldoh jing dinga, tunia Taj Mahal kiti hi melchih dinga, song tabanga in asahpeh khat chu ahin. Tunin, vannoi in symbol of love, lungsetna, ngailutna melchihna ti hi. Hijeh chun tuni nikho hin, kum le lha asei ding chun khangdong cha a mipa hijongle ana um lou ahi, chukit le chanu jong hi kum 2 bep ma ana um lou ahi, igel le, insung aji chate ho damlai ho dinga hi, tuni gei hin melmo, meljou lou khat na chu um jing ahi ti pa hi mu ahi. Kei jong hi lhan ho hi kakhol jin ahile, Imphal War Cemetery ahin, chukit le Nagaland a War Cemetery ahin, chua hin kache in, chukit le adang a War Cemetery ho hi kache jin, thusim, thucheng kiti ho hi kave na ahile, thucheng ngei tah tah, lhom cha cha, chomcha cha a, ahivang ngailutna, hiche express ngailutna anei dan te ho express bol ding a chu thucheng ngei pen pen hi man ji hin, tuni jong hin, duty simdoh diu hin, Nu Lhingval insung mite jong hin, ichan geiya aloipa chukit le chanu hi, ai hitam ti pa hi, hiche thucheng ho hung kilang ding ahin. Hichun tuni nikho a, tabanga insung mite hon, che masa, ngaichan ho, lungsong idohpeh te ho hi, hiche hi midang hon jong abol cheh ahin, tuna eihon jong bol ahi, thilphat ahin, hiche ngailutna vetsahna ahin, hichun, keiman hiche hondohna, kanei taona, kaman ding, thucheng ho simdohna kan ahi. Pakai lhacha, keima Reverend Doctor P Chongloi, Pastor Gambindam Brigade in, tunia Nu Lhingval le insung mite hon, aloipa ding ahin, chukit le chanu a dinga lungsong dohpeh u hi, Pathen loupina ding le insung mite hon hiche amu seh uva, kitilkhouna anei uva, Pathen gam galdohna anei jing thei diuvin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min hondoh le thensona kanei tan ahi. Thucheng hi simdohna nei kating. Lunga meljou lou, Senang Koi. Pa Thongkhothang Haokip, 42 years. Apen kum chu 25/5/1977 ahin, athi kum chu ahile 16 December 2019. Ahin kho thusim. Late Pa Thongkhothang Haokip hi Late Pu Jilngam le Late Pi Kimkholam Haokip cha get lah a ali channa ahi. Penpi pasal nga le numei thum ahiuve. Pa Thongkhothang Haokip hi date 25/5/1977 kumin Chandel District, Lungja khoa ana pengin ahi. Date 6 Alalani 94 kumin Pastor Tongkhojam khut a baptisma ana changin, 2000 kumin Nulun Singkhovah toh ana kichengin Pathen gopi chapa thum le chanu ni anei lhon ahi. Bonchai chengin jopa iding tholou ham tin eidong ji uvin, dong thei louvin, lunglhin eidong ji tai. Ningkim alias Boikim Haokip. Date 28, Alha 8, 2007 kumin Gothal Vangkho a ana pengin, ama hi tahsa dammona jeh in date 19, Alha 9, kum 2009 kumin insung mi ngailut cheng ana dalha tai. Hiche sung hi ijemti a hetkhel jeh a subal suse um kha le Pathen in ngaidam hen lang, hena sasa a subal suse um le Pathen in chungthu atan ahi ti hi gahna kanei in tin, program a chu le la khat hi um ding ahi, hiche la sah sunga hi pahvui ho koipehna. Aban ban a insung mite conduct pan sei nan tin, hung kitol a hitia chu la sah puma hi ibol diuvin imasah in, conductor pu phat, ama vaihom noiya tichun kan koi kit e. Lasa ding Lungminthang chu hung ta. Kei in video ka kap dan ahi. Nang vang hahsa gentheina ho jouse milin. Chungthang vana nungin nacholdam tai. Nadamdoh ding ngaicha louvin ijot lai un. Lunggel thisa phabei neiso jeng u hi. Najal namun nasilpon ho alom mo e he pa. Nabang tola nasing sung mi ka o thong jing e. He pa ana, he pa ana, nakhankho diu mu bang ajing e. Kachunnu le navan choi cheng i kati diu hitam. Nang vang hahsa gentheina ho jouse milin. Chungthang vana Kongin na chodam tai. Hau ha jilou, jenop hepa, kahin ha ve. Chan Pathen thildon mihem pel thei lou. Nangma mel ding, jan lum songin, kihem nei tavinge. Chung khopi a, Pa koma din nei nang un hepa, hepa na, hepa na, ka khankho ding mu bang ajinge. Ka chunnu le na bang choi cheng, i kati diu hita. Nang vang hahsa, gentheina ho jouse milim. Chung thangvahna, nomin nacholdam tai. Chung thangvahna, nomin nacholdam tai. Kakipah e. Khanglui kingaina, khangthah te ho jouse, kakinepnau. Napanpina kithopina vel a hin ngaicha kit in hatchungnung Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Ngai ba ba. Piteni na loinu hin, chule adang dang jong atou thei dinga lom, achate ho, chapang ho jong. Amalang diu diu ahin hung tou uvin lang. Imun program ni pat ding ahitan. Taona mang jing ute. Vana um ka Pau Pathen. Tuni nikho a, lhanmun program te ho a kona damsel a nei chaisah uva, thucheng hijeh a ka Pakai Jesu Christa mina ka tao u ahi. Amen. Program abana na tol pai pai u hitin, vahchoina la khat ana sa dingin Nu Lamneilhing ana kou u hite. Solam mola chung toni bon a lep thei le. Itia keitia genthei nahi, molim mo ham. Imbang ka bel sen ji itia nei dalhah ham. Silung gil bang a tap sou kai ka den ana. In lungngai a nahi lou ham, bon choi cheng in na hol hol si. Vaikun vaihun nun hin ei bom, lunghel ana hi o thang kum ko. Kol cheng kima kop ma lai len ka mu si te. Ban chui chaga kol cheng noi si chang din ka gel. nacha nasing sung dia vaikon banga. Vailhung kit in kagel ji e, jan mang abang. In lum ngai a nahi lou ham, bonchoi cheng in nahol hol ji. Vaikon vailhun lon kin eibom, lunghel anai o thang kung ko. Inchen genthei mi chan phalou in nei jou lou. Pathen malsom in lum gou thil athong lhung pan. Itia chung u banga lengsang tong don mo a. Vakun upa bangcha lengkhom chang lou ihi. In lum ngai a nahi lou ham, bonchoi cheng in nahol hol ji. Vaikon vailhun lon kin eibom, lunghel anai o thang kung ko. Khenna gama mangmo jaila le lum som in. Kilhem mai jin bonchoi bantha hatna hihen. Thaolha dam in lon hin thim thu sut jong mai hen. Pa thilgon hi pel thei hilou kahin lhau ve. In lum ngai a nahi lou ham, bonchoi cheng in nahol hol ji. Vaikon vailhun lon kin eibom, lunghel anai o thang kung ko. Kakipah e. Kipa um kasa in tuni nikho hi kangaito le, Nu Lhingvah hi kapachat mama jeng in, hichu, lhansong doh kiti hi thil bai hipon, mi tamtah in abol jou lou ahin. Meithai hi kin la hin jongle, mi tamtah in khop uva. Ankong ti talou a jong, lhansong jeng tah jong doh jou lou um ahin. Tuni hin lhansong don, chakil le, ankong jong asem kit in. U le nao tampi in puikhom uvin. Kangaito le, tuni nikho hin, koima hi akikhen thei, akiumpoi ti pa hi akimu in. Thini man ni hen lang, golvah ni hen ichel le. Hiche kahi, ama kahi ti khat chu, ipi ham, kijop mat soh kei hin, tunin, kapa Reverend Mangsei kamu nai le, ipi nang kihol ham kati hin. Katupa ahi, tin na. Hiti chun, mun chom chom a kona, suhto uva, tuni nikho hi, insung mite hon, pa uva dinga lhansong hen lang, chukit le chanu a ding jongle, adon nikho hi, kimuto uva, lunghel puldouna nikho khat chan um jongle, tuni nikho hi, tabang, lungchim tah a, ingailutnau, vetsah thei a, i um pau hi, hiche hi, kipa um kasa in, kei jong, tabang kin a kapan thei vangpha kasa in, hichun, tabang phat pha eipeu Pathen chu thangvahna kahin pen. Tuni hin phat hi kavet le, pung 3 lang hi an nehna akitin. Hijeh a phat hi neng deh a iman diu dan ahin. Ahinla, phat sot sot ning a gasei ti jong chu, hithei behseh lou hi chun kei jong, phat sot tah kalah deh lou ding ahin, kichom lel hih uvin lang. Chomcha tilkhouna kanei nom in, Pathen Pathen Bible theng mun khat kasim ding kate. Hebrew bung 11. Chang 13 pan sim ding kate. Hite ho chengse chu tahsan neiyin athigam tauvin ahi. Tutep thilte ho chu achang lou ahitauve. Ahivangin hite ho chu gamla tah a pangin amuvin, alemun achibai un ahi. Chule amaho chu leiset chunga kholjin le gamdang mi ahiu chu aseidoh tauvin ahi. Pathen in athu simdoh te ho, Pathen in tahen. Tunin leiset hi ikholjinna gam ahi hi khatvei vei le hin akisumil jin. Thina man nei to teng le kholjin ahi, inlam che ahi ti pa chu kigeldoh talouvin, tichun lunghelna puldongna in hinkho kimang jin, lhetbi theilou kham in ti hinkho kimang jin. Ahinla Bible hi vet teng le leiset hi kholjin nau ahi. Ikholjin nau. Tuna hi iboncha kei hi kholjin a iche nau jong um de, lam hana che da. Mun chom chom a, gam chom chom a, eima in dalha a mun chom a iche nau, kholjin mi kiti hin ichenna gam chu kingai lou, ne. In mun chu kingai ngai. In lam ikhopi ham, ikho neocha ham, khopi jong le in mun chu kingai ngai. Kei jong kholche hat tah kahin. Country 15 tabang hi kache tan na. Kachena ho mun ho hi Korea lang jong jaovin, Israel lang jong jaovin, Egypt jong jaovin, Jordan jong jaovin, America lang jong jaovin, Philippines jong jao, mun chom chom a hi, South Asia gam, Vietnam gam kiti na. Kachena hi mun nom tah tah ngen chu. An neh tui don jong anom thei, lupna gin jong anom thei. Ahivanga chu, in lam chu kingai ngai jeng chu. Korea gam a kum 3 mang ka um chu, kengkoh kipat kha behseh lou chu. Eiho langa hi khatvei potdoh le kengkoh kipat na. In ikah kal le kipat jing, mi gam a chu, sana um jong. Gam jouse chu atheng e tina hi dih louvin, jong le gam theng tah tah hi. Chuti jong chu chen den ding, um den ding ti chu kingap cha lou chu. In lam chu kingai ngai jing. In langa hung kile ding ti chu lungthim a igel ding jing le ingaichat pen chu hi. Course kichai lou hen lang, degree kichai lou kiche le ti pa chu. Tuna hi tahsan chate ho hi, kholjin ihiuve ti. Vahchoi la sem ho hi vet teng le, amaho hin lhagao la sem ho hi vangam ngaina la hi tamjo, ne. Leiset hi kholjinna gam ahi, leiset nopna umpoi, thina gam ahi, manna gam ahi, lunghel puldona gam ahi. Ti pa hi kichen tah hi, tuna nang le kei jong ihet chu, ahivanga chu kigeldoh ji lou. In lam ngaina, ahilou le vangam ngaina hi lunggel a kinei ji lou. Mipa chu che masa tah chun vangam ngaina vang hi nei uvinte ti vang katahsan e na. Nu Lhingva kapachatna khan hi, Molcham hi khonom tah hin, hitabang khonom tah lah a lang, kom langa hung cheng kit hin na. Kom lang hi nom tah soh kit na, tua hi adang ho hin hui nung jong le, hui hat tah tah nung jong le, athoh diu hin, amahon athoh lou diu chu na. Tua nom tah lai mun a hi khosa. Jong lai jong hi kholjinna mun na. Ikholjinna phat sunga, phat chomkhat ikiban pan ding, maicham isem ding, Pathen gam ingan ding, maimai chu Pathen in loi pi chu. Leiset hi, mi tamtah hi kihou la chu, na. Khangdong mipa banga chu, tun nen lang don lang, na nom nom tan tia, lunggel ngaito chu kinei ji chu. Ahivanga, leiset hi ikholjin le ahi ti chu leiset hi, Robert Schuller in lekhabu khat ajih in, Life is not fair, but the Lord is good. Ne. Hinkho hi anom poi, ahinla Pathen aphai, Pakai aphai ti ajeh. A title seh seh chun nasatah a, ipi ham, ahilchet chu. Hijeh chun tuni hin, sopite ho, leiset a kholjin nau hin, tahsan a thi masa ho in, tahsan a Pathen gam an galdot nan te ho, nan le Abel te ho ahin panin, Enoch jong amin pha poi, Sarah jong amin pha poi, Abraham, chukit le Mosi, Jacob, Abraham ban Jacob ahung kit in. Hichun tuna hi tahsan chate ho kinepnau le pen tah chu Jesu Christa vang eiho hin tonsot hinna thoukit dinga chu eiho hi kigo e. Tuna hi Christian te hi vet teng chun thoukit chate na, thoukit ding nga kinepna tahsan chate ho. Ipi dia Sunday man ham? Sunday chu Jesu Christa thoudoh nikho chu na. Ipi dia twi lut ham? Jesu Christa athi banga thi a, akivui banga kivui a, athoudoh kit banga thoudoh dinga iu chu. Hichu Christian te kinepnau lentah chu, lenpen chu thokit ahi chu na. Pu Paul in Corinth sunga thokit umlou hile, itahsan mohseh ding, kinepnau mohseh ding. Sum le pai don ho hen lang ipi jong le kisah lungkim ho jouse mohseh ding. Ahinla Jesu Christa thokit tah ahi chun, eiho dinga kinepna, eiho thokit diu ahi ti pa chu itahsan. Hichun leiset a ikholjin nau ichai teng le Christa thon, Christa in eithokit diu ahi. Jesu Christa thokit ding bangma eiho ithokit diu. Atonsot a Pathen toh ichenkhom diu ti kinepna lentah inei pau hi sumil louva. Tahsan a Pu Abraham te ho, Isaac te ho, Jacob te ho, tahsan a lamjot uva. Tabang leiset hi akholjin nau ahi, maljin le khopem kahi bouve, tia ana phondoh uva. Ani bang uvin, eihon jong tuni hin leiset hi kholjin nau ahi ti geldoh jing puma. Chukit le phat khat teng le, che masa ngaichan toh, Pathen angsunga atonsotna umkhom dinga kimuto ding ahi ti hi geldoh jing puma, insung mite hon jong tahsan a kaichon jing diu. Chukit le tahsan a Pakai bel jing diu. Maicham sem jing uva, tabanga chu kikim keiya, insung mi kikim keiya, vangam lut ding pa chu, pa hi, Bible vet teng le, a inko a vangam lut chu na. A inko a dang lut jong chu. Athusim dola chu i vet teng chun. Hia chu, insung pumpi hi i kim diu nam ti pa ahi. Hiche hi nasatah a i gel diu ding masa. Hichu i kholjin phat sung uva hiche hi Pathen in phat, i tip phat sung uva hi. I neinun jong Pathen i be, Pathen chu Bible a kisei bangin, meithai te Pathen chu, meithai te ji chu Pathen chu, Pathen ahi na. Meithai te veng jing le huh jing chu Pathen ahi. Chukit le meithai te khoto chu Pathen hou ding ahi ti chu Jacob Bible a na. Chukit le chate hon jong i gel diu chu, mi pam lou nunga jong i nu kithopi uva. Chukit le houin jong i pel lou ding u, kiloikhom i pel lou, taokhom na hen lang ipi jong le, tahsan tah a i din diu, i pa hi kahin tilkhou nom in, hichun Pathen in insung mite, dei in Pa Thongthang dalha insung mite jouse lungmon lhamon ape hen lang, phatthei boh jing tan ti hi, achomcha tilkhouna kanei nom chin tin, seikhel nung kingaidam utin, Pathen thu sim te phatthei boh pe tan ti pai. Tuhin program aban ana chal u hitin, vahchoina la khat ana chelha kit u hitin, program a ana kipe dungjuiyin, Golhang Lunminthang. thei jou lou, singsung mi cheng chu mai angui jing e. He Pa ana, he Pa anai, ka khankho diu mu bang ajing e. Ka chun nu le na von choi cheng, i ka ti diu hitam. Nang vang hahsa gentheina ho jouse milim. Sungthang vana nom in na choldam tai. Na damdoh ding ngaicha louvin i jot lai un. Lunggel kisa phabei nei so jeng uhe. Na jal na mun na silpon ho alom mo e, he Pa. Na lamton a na singsung mi ka o thong jeng e. He Pa ana, he Pa anai, ka khankho diu mu bang ajing e. Ka chun nu le na von choi cheng, i ka ti diu hitam. Nang vang hahsa gentheina ho jouse milim. Sungthang vana nom in na choldam tai. Lhau ha silou jeng o he Pa, ka hin lhau ve. Chung Pathen thil kon mihem pel thei hilou. Nangma gel ding jan lum song in kilhem mai tavinge. Chung khopi a Pa koma din neina nga un he Pa. He Pa ana, he Pa anai, ka khankho diu mu bang ajing e. Ka chun nu le na von choi cheng, i ka ti diu hitam. Nang vang hahsa gentheina ho jouse milim. Sungthang vana nom in na choldam tai. Sungthang vana nom in na choldam tai. Ka kipah e. Program aban ana tol pai pai tau hitin. Pute phat kan pe ding ahin, amasa hin, eimite hi pute, pute kiti le kikou dan ahin, akicheh sep sep ma kan kou dei jengin, Thongkhothang jal a, Thongkhothang chu ami upa hi jongle, atuna kin neipa hi jin, Thongkhothang pute hin ti jengin kati, phat hin lo dingin hin kou masang e. Pathen mi lungsetna i chang uvin, i lennau vannoi leiset a hin, thi le men, lungdon, lungjin, lungkhamna tampi um jongle, tuni hin Pa Thongkhothang le tunu Nengneikim lungsung phuna, kin mang thei a Pathen in damna le phat pha eipeh jeh uvin, hiti tabang phat pha, phat kitup tah eipeh uva i Pau Pathen chu avel in thangvah in um hen lang. Chule tunia hiche songdoh le kin a kikhopna a chel eilahpeh u chairman ahin, kin thempu ahin, chule inneite, khosunga houbung lamkai, pipu, chule haosa upa, nu le pa, nungah gollhang, hung kikhom ho jouse, nabonchauvin, i Pakaiyu Jesu minin chibai kahin bol uvin ahi. Chun, tuni hi ima bang uvin, kipa thuseina hin nei masang kate. Thangneo te, keihon Thangneo kati. Amaho te ho hi, mi ching tah ahi. Adeh in, Hempau hi, a upa pen pau hi, Paubul kati ve. Amaho hi, khenkho nei tah, u te hethem, u te jathem, chujongle, hita chu amou te, aji te ho jong, tu te ho jong hita chu um ahi ve. Amaho hi kipa um kasa e. Chule, kakipana khat chu, Tongkhothang thi ni khel chun, kei jong kahung in, hiva hin, ama lungdamsa vui ding chun, Reverend Thongkholun nai, Gambih pastor pa apang khel in. Hiva chun ama ana vui pastor pa jong hi, kei dinga chu ka student ho ana hi kha e. Nai, kalung among lheh jeng, chule, katute hichea achen u hi, kaga mu masat nia chu, kalhi soh leu ahi. Ajeh chu, tunin kahung uvin, hiche langa lampi a hung kisem tan ahi. S. Molcham dinga hi, imun nom loi hinte ti hi kasei nom in, injo in, in thempu in, a doctor pu in asei in, hui le gu kitho hen lang, huipi lang jongle amaho hi, khopi hui katoh kha lou ding mun khat a kicheng kha hi. Kagel a hile, haosapa hin, amaho hi achom a alungset ding lou ding ti kagel e. Chun tuni ma hin, Reverend pu, in thempu, ahung pang kit in, ama hi lamkhat a sei ding hung pang hi, kakipah in ajeh chu, tongkhom kahina chung chon uva, aloinu hi kei dinga chu, ka upa chanu na ahi. Lamkhat a sei dinga chu katupa mama hu hi ahi, hi ahi, mai ngel tah, ngel sum tah a nai. Ana nei ahi, hi a chu. Katupa thina le lhansong bolna hi. Keiman kahet khel, katoh khompi ho lou hi. Thupi kasa in kakipah lheh jeng in ti hi kasei nom ahi ne. Chubana chun tuna Pa Tongthang chunga hung ding te hi koite ham ti hi nahet lou diu ahi jeh chun nai. Keiho hi Kolgam langa che hon naja kha mai thei u ahi. Chelpau te kati uve. Kol lang Khampet lang hi langa hu a chel te ngen. Chu kiti ahin katute ho lou ti mai thei e. Ahile, keiho hi Lungja cheng kahi uvin, Lungja hin ka Hempau te, Tongkhothang te jong hi, keiho sanga chu ana cheng masa ahi. Hiva hin, keiho hi pasal nga le numei khat seh seh kanei u ahi. Numeinu chu apiu hi aum tahih. Ama hi nungah pen nailou, ponve jong vet nailou ahi. Hiche chu Pa Hempau pa, U Jilngam hin adeichat e. Ahile hiva hin kapa hin, ahi, Mangsei nangin na unu ana ngah u, ati. Ahile kaga le jana hi U Ngam hi hungin, eipom a eimutsah a, ta chu. Kei eimutsah jou, khangphei a eimutsah jou a hi, aloinu Tinlholam hi ana jampi e. Kanu le kapa hung lhung tan. Ahile kapa hin, na u la, ati. In a chu, U Jilngam hi hung a, eipom a, eimusah ta chu he, pa hoiya item kahet talou chu, gati. Na u nu nga le kiumsa ipi ti a ta chu men tin. Eivo hi chu kati. Eivo, eivo. Ka chu men. Ei, hita chu, umin, keihon jong chan chan a, kanin na. Ahijeh hin kalungset ve. Achujongle, ajinei phat louva ajinei ahi a hi. Iti kisei ding ham kahom tho uvin. Hiva hin, iti kisei ding ham, Hempau ahung peng tan. Amaho jong hi pasal nga le numei thum ahung hi uvin. Pasal nga le numei thum lah a chun, inge, numei Hempau, Pangul bana nu hi, ni nei hi nai. Hi hi hi, kanu min ala ahi. Non ni ni nei hi, ahi. Hita chu aban bana, mi hi la hi, thum hi, keiho kachanu ahi, tute nai. Kei hi, milaipa, kachangin hiche Seikhulin, ni, anei hi pa khu. Hiche khu kei min pu ahi, Mangkhosei Seikhulin ahi. Chubana chun, aneo lam in jua, Thongmothang insung mi loi le in penbompi hung ding ding ta khu le a khat in pu pa khu. Sangkhol Sena pa khu. Thangmin de na. Hiche khu kei noiya pa Kamthang min pu ve. Kamthang Thangmin na. Umdan chu hita chu hung um kahi ve. Tuni hin hilai muna tute thua ading ding jong kahi nai poi. Kachunga ka u teni aumin, ka u alen pa vang aum tapon, kei chunga sungkong ma ka u gin pa aumin. Ama jong adamlou jeh in ahung thei poi. Tuna hi, ahi ti chu hijongle, kei kahung jeh a chu, kahung ding mai chu hin tin. Kagel a kahile, hiche Thongmothang te insung hi kalunghalna, kapohnatna tam ahi. Chule Longya hi, acheng hi pute kiti mai le Pu Minso Lower Sentung acheng jong amaho seh seh ahin. Chomkhat jou chun, U Doulun ahung cheng in khulanga Thathang asang kang le le khu to. Amaho ahung cheng uvin thawai a pet in na. Hita chu kibol khom in. Ahile, Thongthang hin ani khat anei in, chujongle pa ni nei in. Ama hi apa neo pa ni, Jilthong, Jilthong Thongthang nai ahi. Ahile, amani u tu hi, ka u teni hi ball be, volleyball be, anom ahi jeh hon chun, KSP hin ahol mo jeh in ni lhum pon le, la khat abol in, ala bol ti ti ham itile, Mo Jilkhongam Thong, Hodoh Chalgin pa, ati ahi. Hodoh Chalgin pa ti chu, Chalgin pa chu koi ham itile, ka pa neo pa, kei pa, aneo a pa, na, ahi. Bol a ti be be jeng ham in lang dong lou na, hi a chu, KSP chun, hiche la chu abol khum a. Bo, Jilkhongam Thong, Hodoh Chalgin pa, ati jin, hichun, ahol mo phat na hi, ana la chai ji, chai. Hita chu hung um ahi, chujongle, iti ma bang uvin, mi thum lai lai um ahi jeh uvin, keihon jong kalungset uvin, kangailu uvin, kakhohsah uvin, ima chu kakipe thei poi. Hijongle Pathen lungset hin, tuhin, tute ho hi, Pathen in phatthei ahin boh in, tampi ti mai le, ahung um tauvin, hijeh hin jong avel in i Pau Pathen chu thangvah in hen lang. Chun, Vava hi Kapachat lheh jenge. Ama hi Kipgen chanu ahina chungchon a, thilbol thei tah, khenkho dei tah ahin. Hiva chen hin, apau thi chun, va, ipi dinga hiche si nop la hin chen ham. Amun hi pastor ho le themsah hinam, nai. Isung pia hin dam thei diu hinam, kana ti in. Tuni chu hilou hin hung kihung tan ahile. In mun nom loi tah hung hitan. Kakipah lheh jengin. Chun, Thongmothang hi atum pen hin sei ta ding le. Ama hi, ama nikho a chu ama thu kasei ding hin tin. Paobul ahin, Seikholen ahin, chujongle Thangmin ahin. Ana hethem ding ding. Ama hi, pute ngailu, khana kasim le. Jan in hung jongle, pute chan ho le. Sun in hung jongle, jingkah le ha hung jongle. Neh ding don ding ipi um am, nai, tia hi, holpa chu ahi. Hiva hin, ama jong, lungja pen in, hing jong langa, Mava in pute, pute koma, nai. Acheng in chom ho ma pen in, ahile aloinu jong hi Seikholen loinu hi vava noiya nu nen nen, nai. Utu apeng bou hi hanen. Chuchun, hetman lou kah hin, Gothol langa hung cheng tai. Gothol a chen hin jong, ama jong hin komin. Kei le apin jong kakikom ji hanin, hiti chun, ipi ham hahsatna kipana jongle, na kiheto uvin. Ahile, hiva achen jong hi, ama nasei chu haosate chunga hin kipa thu asei kei koma nai. Molchama kapate hon, eilungset uvin. In jong kanei pon, hijeh chun school ba tin, community hall ba tin nai. In sah bana khun sotpi eichensah uvin. Hichea chu in mun kanei jou, in kasah jou teng le, kakilhoulut ding ahi nalai e tu, ana ti e. Hichu aumdan ahi, mi pontho tah, nai, lungthim nei tah ahi lhonin. Kipa um kasa lheh jeng chun, hiva tunu Nengneikim, Nengneikim hi, ahile, Gothol a um in, ni jan khat a hi, a in u kai tai, na, in a kai hi, hiche naote hi, akap ahi. Ati toh kathu kajah jah bang hin, kadel lhonin, kaga che lhon a kahile. Amavang chu ana thi hih in nai. Ahivanga chu mi ana kapa nai. Vet thei hi kalou ahi nahin. Hitia chu um um ahile. Kagel a kahile. Amaho jong hi genthei ve. Ache le avale na umdan ho, inchen khosah te ho. Aiti dungjui uvin, a u te ho, anao te ho hin akithopi hat uvin. Thu lam hi henlang, Paobul jong hi, hitia ivet a hile gop thim det ding in kinei vanga chu, kanikho dima ding ahi Paobul hi. Na, hitia chu, anao te ding a chu, hitia chu thi chana pang thei mi ahi. Anao ten jong athu angai in. Hijeh hin tute ho phatna ho hi kamu na hile, kakipah lheh jengin. Hiti hin tuna jong hi hung jou lou dinga kisa kahi kagel le, oh, tahi ahung hamham chu ahi. Tuni niti ma bangin tute hon imacha peh thei jong kadei pouvin. Tuchung song lona kina ding jong hi, sum jong seki pai ni ding jong katoh pouve. Hijongle, tute hon hetthemna hi kati hi, kakinopna chu ahi mai in. Chun, tuni hin seiding kolthei jong cha kanei pon, tute ho. Pathen in phatthei naboh uvin lang, than lang, dam uvin lang, um uvin lang, nai le in chen le khosah nauva, Pathen in na umpi uvin tin, kho le veng houbung mite ho deina bangin hinkho na mang uvin lang, chuche bana achaina kasei nom chu, vava ahin, chujongle tute ho le la nai, naote ho hi. Apoimo pen chu, damlai ni nei sunga hi, Pathen a kingai ding ahi. khosung le houbung sunga hi mi poimo a, adan a na pen diu ahi. Hichun, Ngamngolel te, Mochama umnauva, aphalheh ve hung kicha hile, apute hi kimai an ding ahi. Chuche louva chu, hiche te hi, ipi ti ba hi bam, kiti hen hile, napute hi kijum ding ahi. Hijeh chun Pathen in ahat u hitin, napute jong kahat pouvin, taona nan sumil pouvin katin u, kiheto jing hite ti hi, tunia hi kasei nom kati hen lang. Hichun tuni hin, puten, imacha ngailut thilpeh peh ding jong kanei pouve. Hijongle, i Pakai u Jesu Christa mina, neilah thil poimo pen a kagel u. Kapeh nom u. Hiche jong hi, abon in kahin hol lou pouve. Tupa Thongthang le hiche Neikim Memorial in, hiva hin, vava hi, api in, pon khat, Khengkoi pon. Keiho dinga chu kanam pon u athupi pen ahitan na. Khengkoi pon hin silpeh intin, pon ve khat hin vepeh intin, abanin Ngamlel hi apin Khengkoi pon khat hin silpeh intin. Hiche jong pen chule api lenu, api lenu hin, nikhat belkang khat anpeh ding ahi. Tun ba, hung ding. Abanin vava hi, khamtang kahin ve intin. Vava kala lang jeng jeng nan pu ahi. Hiva lim kikapna tin kei jong nei jong sam. Nen chin hung tanga. Okay, one, two. Ka chaina hi khat te ho. Ka bol thei sun u hiche chu ahi. Ahui chu hijongle, lam khat a sei dinga chu, insung tute hon, tunia apa le achanu insung kitung hi, tukel si lunglen, lunghem vana nanei ding din kahin ti ding ahi. Inlu a kin thilpun sei banga hi, hiche vannoi leiset hi kholjinna gam ahin, amani hi Pathen in eiho sangin angailu in, alungset in, hijeh a chu ama koma dinga hung masat ahi ti hi, hiche chu ngaito puma hi, lungset lou beh le lunglhingvai lou beh a, nikho na men diu ahi. Chun amani hi, iti ma banga chu, tahsan chate ho kinepna chu, van gam a um lhonin kati kinepna ahi mai in. Achutia hile anuse aji ahin, chate ho jouse jong, van gam a kimuto dingin, kigo kati hi. Tunia hi Luipu pa hina ka vaiham ti tante. Sei khel um le ti, kingaithem utin, i seidoh chang khat um sun chu. I Pau Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Program abana sa lou hitin, pute phat na hin, vava nungsang kiti jing kating na, Ngamkholal pute hin jong phat chomkhat chu kaman nom uve, kati jin ama jong pai pai kati. An ne te din lhaset nikho jong le tuni. Kalung tu, kalung gel, alolhin nikho hi jin Pathen thangvah in tin hong. Kipa umin program chun, achung pon. Ahin, ahung ngal chun, kei jong kiphongdoh ding ti kha chu kadei a chu, conduct pa koma chu, heva, nungsang mi ho, Ngamkholal pute jong, phat pe thei lou kati le aman jong, hin ngaito, hin koi nange ati jin. Aman jong program a jaolou khat na phat khat hin pe thei jin ama chong kipa thu kahin phong e. Kipa umin. Tunin Reverend tunu. Phat man tamtah. Thu man tamtah tah eiseipeh, lungmonna thu, lungmonna thu tamtah tah eiseipeh. Kei jong chu, in langa kona hung kahi jeh chun, tua meikhu pot louva kahung lhai le, lhanmol lang chu kahin lap kahi. Lai chu kahin lap na na hi. Ahi ti hita jongle, alhingkho in, aji molso, tunna dinga lungthim ngaito a, a inkote ho toh akijah to a, hitabanga loupi tah a thil khat ahin boldoh jeh chun, anungsang te jong chu, iman kapang pou hijongle, anungsang te dinmun jong chu hiti ahi, ti khat chu, kei jong chu, koi tun louva chu kahung kiphondoh nom jeh a chu, phat kahin thum e bou. Lhingkho hi, akei hi, ahile paneo kahi na. Apa chu chun tin khat se kahi pon. Apu hile kapa hi ucha pen kahi hon. Ama pu chu ahile atah jo ahi, keipa hi neo jo ahi. Pasal ni seh seh ni pi hon in, numei khat seh seh ni in, kei te hi pasal keu tilou a numei jong pung thei lou te kahi. Numei khat seh seh ni um chu kani nu chu chapa neilou a thi kit. Ahile, alhingkho a, pu hin lhingkho a pa seh seh hi. Ahin kit a numei khat toh ahin hi. Anumei jong chu chikhai kit talou na. Chikhai lou a thi kit. Ahile, abanin, alhingkho a pa hin, pasal ni le numei Tangkhul ho koipa ham ham le numei get hita. Numei sagi. Numei sagi le pasal ni seh seh apen in. Apasal ni seh seh lah jong chun khat chu gun in apamang kit tan na. Khat seh seh na hi. Hiche, ache khat seh seh chun tuhin chapa pasal thum anei. Hitabang chu ahi. Ahile, akeipa ni hin chu ahile, pasal li hi uvin. Pasal li lah chun ni thi tan, tuni kaum uvin. Ani lah chun atu tua dinga chu, ei hi ahan dan a chu hi a chu. Ei ti kisei hi han, ei ti kitu hi vang le. Ei hi le ka kila han ti a chu kahu hi. Ni hin. Ajeh a lun din ko sa ka tute ho jong chu. Khatcha kahet lou ta, ama jong chau le le, keiho jong hi, apute jong hi, tute bil behseh mi jong chu kahi pon. Hi a hi kihe to gam lou. Tua chu tuna hi, pute ho jong hin chu hi kapu hi ti, lamkai nu hi het to hi. Tu masanga chu kitum jong le het lou. Hichan khop ma chu, itute jong kitum le ahi. Hichun, kei chun amin a kahet chu, Ngamkholal min seh seh kahet ahi. Adang ho min ho kahet lou ta. Ahin, Thingho a hi, aneo a mi lungset ahi. Asopi ho hi le, ka ven a len thei na. Ama hi neo pen ta. Achule, kei jong hi, kasopi ho ven a len thei kihe neo pen ta. Ka neo hon hi na. Kaho jong ka hon lou, neo la neo a neo kahe. Ahivanga chu kalungthim hon hi kasopi ho tha hon. Ale ma lap che. Alunga lungthim pha ta jong chu na. Ka phatchomna le hon ahi pou le chun keini chu. Kicha lou mi ta hon. Hia chu ama hin pachat um tah khat chu. Aji thi jong le hin chen si ma na. Tuna jong koi numei, aji thi numei aji han, su tu ti hi, kisim han na som la hin, khat le ni tu tu mai thei se na. Ginchat lou a ama hi ta bou. Ahin bol doh hi, kei jong chanu te la ama hi pachat lou khat se kati. Hichun, ama jong te jong hin, kithang a thim in te kati thim in na. Ahin, Reverend pun sei ma ko, Henpa te, Thaothang te, Seilung te ho hi. Apa jong mi pha hin, hi jong chu. Anu jong mi pha hin na. Ala amaho hin, hepu, hepu itiu le. Api khat chu chu kidem chan ni dan kan ti. Ani hilou chu na. Tung ba pa ta le bai che chan ni chu na ni. Ahile, akamu thum khan han, hepu iti jeh chun ni akilui kha chu na. Ni akilui kha hile tuchun pu tah tah kai ta na. Hiti hin, koi ipu ipa ven, numei ucha khat ni toh, koma, ucha agu kiti ahi, nam toh sai ti ana dei mo chu na. Ahivang Pathen jal in tu khang in chu um behseh tapon, dam tah ding chun, ani ni han hi, Thingho a hi, Pathen jal in chanu chapa Pathen api. Khang lang chu chomcha kisah sah le ti vang chun, mi pha ahi, mi kaljang ahi, mi thahat ahi. Ute diljang, mi poncho khat ahi. Hia hi ama hi, kei a thi ni chun kahung la lou ko. Kan kote ho ko ko hong chu kahe ko. Ale tuni ba chu, han song kun la ba chu. Ngai na kila han ti a chu kahung hi. Hiti chu. Masa kani ti ko. Hijongle. Ngamkholal in. Apa mina, ana kichen dingin, apute in, bial khat, hin pe ding chu na. Hiche chu tuna, khi program hin nei tin, ahi chu, thilpeh, a chu kipa ding kahi. Tuna hin, adi a jong, ei cheng jong. Tute mai kimu hi kipa hi, achule, amaho jong eimu, kapu ahitai ti ahe jong, man ta hi achu, hijongle, pute in, thil khat chu apa mina, akichen jong kan ti. Program a dan chal kit u hitin, program a hung lut kit ing katin, ijou le phat hin thum ho kan pe kit ding hin tin, in neite houlimna hin tin ipi hijongle program a kipe dungjuiyin, in neite, kin neite phat hin pe nge. Kapu hin pasal ni anei ahin. Ache ho hile. Pasal samte kani hin, Pangkholal pa hi, ka pa Thong min ahi pon. Ka pa Thong hi mi thahat mi hi. Hiche lai chun, hiche khang lai chun, ka pa Thong le ka kho a chu, ka neo lai hin, ka neo lai thusim kan sei ding ahi. Hijongle, keiho ka kom a khun, anan ho toh ka kikah uva khu, golung khat um ahi, ka na lung ahi. Hiche kikah a khu, Karong lampi ahin, hiche golung chu. Ahile hiche mun a chu lei masa na um ji lou ahi. Keiho khu ho chu, ka ni genthei diu chun, Karong a chun neh le chah ima ka kihol ji. Hiche a hin, nupi hon neh le chah a gahol nau hin, gong ju ji tan, gong ju le. Tui hi ahung lem ji in, hiche a chun ala ding chu midang kimu jou pon, ka pa Thong hin ana lah ji ahi. Ahi, hitia chu ka pa Thong hin, mi thahat mi ni chun, ka Ngamkholal pa jong hin akilung a. Ahia chu Ngamkholal pa hi, ama hi avangsetna khat chu, lekha vang chu ana sim pon. Ana sim lou vangin mi thahat khat mi hi Ngamkholal pa hi. Mi gitah ana hi, mi thulih tah ana hi, kineppi tah ana nei hi, ahin la. Vangset jin, aman jong kanmo veisetna khat ana nei jin, ei dalha nu, kei nu, nuhem ama um khat ahi, ahin la. Hijongle Pathen thilgon ahi jeh chun, Pathen thilgon a chun imacha kikhel thei umlou ahi. Ei kihom tho vang, ei kingailut vang a chu phat ding ni a hung ta le ta. Hiti chun kei mun khat ka nei in, ahin la, tunin mi a kin nei ngailutna ho, nei phutuna ho, nei lungsetna te ho hi, kihon a program bol bol lam hiu jongle, anon nei lholsah lou le chun, kihon a chu panna bei ve ve hi chun. Hiche Molcham khosunga um, houbung mite hen lang, gamla tah tah a hung kalson hen lang, sopi u le nao, nabonchauvin kihon, kithopina thei masa kabol thei pouvin. Keiho thilbol theina thathei ding Pathen in thatheina boh tahen, pai ka phat chomcha kasei nom chan chu tante. Inneite phat a thusei ding adang um talou ahile, nulam ho phat kamang nom e, ati jiuvin. Nulam ho phat mang nom ho chu phat kahin pe. Thina lunghemna chung hijongle, Pathen in phat pha eipeh uva, tuni a kisul delto thei dinga, heuva, insung mite ho henlang, tengle kinga, king le kanga, u le nao ho chengse hijongle, nangho jouse hung jal in phat ho hi alolhing e ti kahet jal in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah ahi. Tengle, kin thempa hi in, pute ho, pate ho. Tuni a, sei ding itia le tamtah pha in, hijongle, kei a dinga apoimo mo hin kisei tang ting. Nulam ho sese chu ahipon, heuva apenpi numei hi, kanu laigil a peng mong mong hi 10 kahiuvin. 10 lah a hi mi thum umtalou ahin, mi sagi hi, Pathen jal in tuni chan gei kadam uvin ahile. Tuni a, isopipa, heuva loipa, kanu lampa, ama a dinga akin kichai ni hin kakingaito uvin, imacha bol thei ding kanei tapouvin ahile, anu lam ho, pasal ho in, ama memorial a dingin atiuvin, keiho chengse chu, ihin tosot uvin ahile, bel kang khat kahin chudoh uvin. Chuchu insunga, chate ho henlang, tengle, anu hijongle, ama apa mitchanga, ani kichen diuva, lungmonna a nei diuvin kahin tem uvin, tuin, bel chu kanaote ho sese in hin choi uvin tin, numei chengse toh a, kanaote ho, ka u chate ho, kanu lam chanpi ho, kei le ka khaneo chate ho, amaho chu ajole hung ding tauvin tin, kakigom uva jong chu khat um thouvin, hijongle, aneo lai u hin kanaote hi, kei hi, atahpen kahi in. Kanaote aneo lai u hin, nong dihna tah hi kigol he jeng uva. Kaloi kapai ho hi ina hung teng le, nanaote hi atam tama, amin ho ji koi koi ahi ta dem, amin ipi ipi nasah ta ve dem ati ji le. Hiti chun, kanaote ho hi, tijat na hi um u hi. Ahile, kei hi, langkhat na kagel le, kajah acha ji in, chapang lunggel chun. Hiche laiya kajumna ho, kaga ngaito na le, tuhin kanaoten, kaling kha, kapan kha, in la ko ve. Tuni a jong, loi le pai maiya, numei sagi kahin loi. Ti a chu, kahung kigop khom uva, hiche belkang neocha hi, kanaonu, alungmonna ding, alhepna dinga, kamchang in lhem jou hih u jong leng ta chu, hiche hi memorial a kan pi u ahi. Nahung ding thei lou ham, hung tou vo. Sese, heba, penpi chang sese, hung thei vo. Aneo pen nu hi doctor langa boi ahin, hijeh chun aneo pen nu hung jao thei tapon. Atah dungjui in hung kigol pha u kahe thei hi ve. Atah pi chu, athusei nu chu hiti dan hin, aban ban chan hung kigol ve. Phat na kino behseh kasah lou jeh chun nomtah a kahung chau hi. Keiho phat chan chu tante. Abana Pa Haomang houlimna kanei nom e ti phat na pe. Kiphat lam um lheh jengin. Phat kan thum chu chomcha khat pi nai bou. Thilpeh neo khat kanei nom ahin, ahinla reception a hung peh thei ahi. Hijongle Thangboi te le keiho kah ichan ham ti chu. Athi nikhon jong phat kani mu pon, hia chu themcha khat kasei chen nom jeh a chu kahung ding bou ahi bouve. Tuni nikho hi lhansong doh nikho jongle kipa me. Ajeh chu mi tampi anu ngai tahtah, apa ngai tahtah, insung ngai tahtah thi a, lhansong doh joulou mi tamtah aume. Hijongle kasopinu Vava hin, alang boi tabang in um jongle, angailut tah. Aloipa lhansong thupi tah doh ho hi. Kakipana dingin hitabang program hin gonga, hin lolhinsah Pa Pathen thangvahna kape ahi. Kei hi koi kahim ti chu in neite tilouvin nahet behseh lou diu ahi. Kakho hi Chassad a kalhan chu kijot pai jal a Burma toh boundary langa khu kaum ahi. Tutua hi Layangphai Saubung noiya kachen ahi. Kahung chen lutna chu upen thah kahi jeh in koima jong kana hepoi. Kachapa khat ni hung ji nei ahile, Vava te hi kahetpi nen tuchan kaman in hitia chu kana kiloikhom uva. Kiphunna kin henlang, kinlutna kin henlang, kivohthahna kin henlang, ipi hijongle amanin kin ala a, ken gari jong kana neipon, Activa khat ni anin. Sugnu Langpeh Angkho Thangboi lhei le lia hitia chu. Amani ha panjal a chu. Kin jouse kachai hin. Thangboi hi ngailu lheh in ken jong kangailu lheh in. Ahin phat chomkhat jouvin ama hi. Ahinkho ahung lim tan ahile. Athi ni jong chun kaloinu toh pung khat kan chai hon in kahung hon in. Phat chomkhat kile lam kati le, phat na kino jeh chun kakiphat lam in. Kani la tahi. Hia chu amaho hi kei hin tucha kamun ahi ti chu. Kakikah thu chu themcha khat kahin sei chen ahi. Hichun, Jan hi la chun so, lhalui pa chun lekha khat na hung in, ka vetna ka hi le. Pu Tongthang lhansung dona ding program chu hung hi. Kidang ka sai. Mi tamtah in agundoh lel, vava meithai khat in hitabang agundoh ho hi. Ka gel a ka hi le, ka lung kidang ahi. Thangboi athi ni chun ipi ka gel am. Vava hin achate kosang ngen ahin, akhokha jou ding hinam, inchen asem jou ding hinam, ahilou le, ichan geiya hinkho man ding ham ti hi ka lunggim na pen ahi. Ahinla Pathen phattheiboh achangin tunin tute ho jong. Pasal hijongle, anu thusei angai uvin, anu bol bol a kithopi uvin. Anu ameithai lam jong asuhmil sah uvin. Tunin hitabang alhun ahi jin, tute ho jouse chunga kipa thu avel in kahin phone in ahi. Hichun ipi hijongle, tuni nikho hi, vava in, gel le, insunga thina kitoh a, lhansung jong kido ta a, ka u te min, ita imacha ipanpi jou lou ham ti, agelna tum jong um ding ahi. Gel jong agel ding ahi. Hijongle, nagel kha a hijongle, ka u teni hi inchen hahsa ahi ti chu, ani nan gel lou ti chu, taona toh lhona kahin sei nom ahi. Hichun, phat a kinon hichan chu hin chai inting ka loinu. Bel khat kahin choi hon in tuni nikho a hi kasei banga reception a hung pe jing thei ahi hijongle. Tua hin, vava in hiche hi, Thangboi mitchanga nachin dinga, keini jong kanei khamkham a kajo chan hon chu kahin bol in. Hiche chu hung kilah in lang, hichu kei phat kachai nai tante. Kana chenna masat lang uva min kibang a mai le. First Nengboi, second Nengboi, third Nengboi kati dan u hin. Tuna jong hin nulam phat kape le, first, second anam dan ahin. Second nulam ho hin ti jeng in kati. Amaho phat hin pe pe kit in kati. Kipa ave. Aja phai ka thu ma ti tot chan mai di hona. Ita hi an bol kit hon da. Ya jong le. Ka ngai dam ani. Na tu ka sang ani. Kipa ave. Tuni hin kipa ave ti kalval hi sei ding jong aum pon. Ajeh chu, lhasetna nikho ho. Phat saupi. Vava le insung mite ho, nana man lou ahitan. Langkhat na chu kagel a ahile. Ajo a thusei pan asei ma bangin. Apa min adalhah mi ho chu kagel in, kei jong kanung akham thei uvin. Ima akibol thei lou vangin. Ahinla Pathen mapuina jal in. Tuni chan hi ahung ching ching le hile. Lhan jong hoitah a sem jou thei dingin Pathen in phatthei aboh uvin, tunin sopi u le nao, muntina, ikikhom khom uvin. Kipah tah in, kin ho, lhanmol lama ho, iga chan chu kagel a loupi kasa. Pathen mi lungsetna ho hi, chang khat beh jong, kasei doh nom jeh a chu, ho tena, pah ho kathu hi. Meithai hinkho kiti hi, ahelou chun mi ngol sei le, ahelou ti ngai hi. Anopna sanga hi ahahna tamjo ahi jeh in. Isei le chun atam atam jeng hin, bailam thena ga jo ding thil ahipoi. Hiche ho jouse lah a, kasopinu Vava in. Hiche molcham ahung chen hi kagel a ahile. Cheng kha kasa in. Phat masa lai chun apa uvin adalhah thei u chun ipi agel dem ti ho hi tampi kagel in aning kah chun sei pong kate. Ahivangin tuhin kavetna ahile. Ahin gel kha in, ajite lah a ahung chen hi. Maipahna hihen lang ipi hijongle. Limlom tah a um ding ahi ti jong hi. Kamu khat in aum in ahile, kakipah lheh jeng ahi tunin. Tunin keiho, molcham a cheng chule, jit vei a khat le ni um ho hin. Hiche kanaonu kasopinu hi kalungset uvin. Kangailu uvin ahivangin akithopi jou jong kaum pouvin. Alhamon jou jong kaum pouvin. Hijeh chun tuni hin, lhomcha kahi jeh uvin dei bang tah ima chu kabol jou pouve. Hijongle, 10, 20 cha hijongle, sep khom hite. Ngailut vetsahna in. Insunga kin le dong ahin nei phat le atu ave toh, chuteng le, u le nao dang dang toh. Chatui cha hijongle, aki-om khomna diu kati uvin. Kajo kham kham uvin. Cha omna thei vel khat kan cho uvin. Hichu, hoinu teni hin choi hen in lang. Hiche chunga, sum le pai, 10, 20 chang le tu ho chu. Naote ho, sopite ho chu nahung uva ahile. Hung ding doh uvin lang. I sopinu hi peh uvin te. Hiche chaben hi nasun doh phat le, nasopite ho. Kei hi kachang kahi pon, sopi jong kanei ding. Tuni a hi ja hi, tui ahung kiom phat le kingailu behsehna hi tia nagel ding in kahin temin. Ajo a phat masa a ho chu ahile, nu lam jong ahipon sopi ahiuvin. Tuni a hi keiho hi nu lam kahi ve. Baba jong hung ding in lang, tukal lungneo na kana ho um talou ding hi ti. Pel dimset na hi ja na om ding, na hop ding, kei ding hita ka phat thei pon na hi e. Hung po ding ti ham. Pa me, ti tau te. Tuni nikho hi ka ngaito ti te. Ti ham, kipa thusei na dinga jong hahsa, ahivanga chu le, i gel a hile kipa um ti ding ma hita e. Ka ginchat kha lampi a ka nao hin. Tuni nikho hin lhansong lou ding ti ho program ho ana gong e. Ahile, kei jong hi ka umna hi Kholmun ahi bou ve, naicha ahi. Ahinla, ipi ti ham, keini hi ka umna ho kinai pen ahin. Ka nao hi va hi, ka pu alenpa tu ahung hi. Kei hi aneopa tu kahung hi in na. Anjouva masanga pute la kahin sei chu, ka pa ahung hi in na. Kei ka pa, kei atahpen kahung hi e. Chuti chun kahin phondoh ahin tin. Tale, tuni nikho hin nulam ho hin. Nulam kiti le. Kondo pa na hin sei, nulam jong hi na tam ve. Ita chu thum lang na hiu tam ve. Ti hi hi, tua ho hi, keiho hi hi. Apu neo chilhah loi na. Apa neo chilhah loi, apa len chilhah loi ta hi. Kahung kigom khom va. Achom chom a hi ka um diu hin. Ho jong ka kihom ve va va thei hi na. Thil ho jong hi, ipi ham ga bol vai video ha kibol thei, tuni jong chun tem ma chang kisuto thei hi. Ahinla tuni a hi, na gel pha lou be kha lou he. Kahin bol u hin tin. Ka nao in na gel he na le ita chi pen ta he, ei bol pe hana ati mai thei hi. Ahinla, amana. Kipa tah in hin sanpi diuvin kahin phongdoh in. Sintex khat na, hilai khon ka tung hin, i ka min po do dang chu, ano pha ni na. Ti chun, Sintex chu, liter 500 hi na, hiti chu, kahin ti o hi in. Tale tu hin nulam ho sese na boncha uvin, hung doh suh kei uvin na. He go to kha ve lim kila khom leu hen, chu chu ka deisah hi e o. Hung doh vo, hung doh vo, nala. Hung doh vo. Tha nulam ho kiti le na. Hung doh suh kei vo nam na chi va. Lim ga kila khom u te. Kipa mama jing in. Mandap pa khel mama jing in. Tuni nikho chu ka ga ngaito a kile. Baba tabang an gu ni lou ti kasa mama jing in. Ajeh chu mihem hi thil khat i gonna le, sum le pai jong alu ni nahilou le, thil tampi, tha le jung jong mihem a numei achangseh a tabang bol doh kigel le, topi kasa in, ahung kalsong ho jouse jong, ngailutna tah kalsong ho jong, amaho chunga kipa thu kasei ahi, ajeh chu, ngailutna jal a kalsong hi, mipi ho jouse jong, ka ngaito le kei hi, kachapa hin, hepa nana che nam, kache nge hinam, kati ama, nana che teitei, nang che teitei, thil lou chu kana che le kati. Kachapa hi ani nu na lungset behseh in, ama jouse a, abuina jouse a kitup sum thei pon ama hi min chu ma min, lai mun a hi, aphat chang hung thei lou, hijeh chun nana che teitei lou, kamu min kakung hanin. Chukei jong, thil tampi jong kasei nom pon, hijeh chun ngailut thilpi neo khat kanei nom hon jeh chu, kamu min thil chun chon tin, baba chun pi, pa min tin. Ahi, baba hin, naopa hi lungset ngailu, ama jouse a, hahsat jouse a kithopi. Sum le pai hol jongle, tichun, bena holpi jongle, asah lou phat le aman asahpi ji. Jou langa jong bu khat asah sah in ahile, asah jou tan thu le la hung boi phen in, ho thei lou phen in chu, nikum chun, Akithupi na le pi kit in chong chu in, tahsan nge kisah kit na ka kipisah kit in. Hitabanga chu ngailut ji chun, keini imacha dang thilpeh nei pon bel khat ni, ani kiching ding ding ka ti ding. Bepa phat mang dingin phat na pe tau hite. Phat hoi, phat pha, chule damna eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Tuni nikho hi, chulai a inneipi, Nu Lhingvah in, chulai insunga ani um talou, ani molimsa a inneipu, angailut pen Pa Thongkhothang. Chule achanu, Nao Nengneikim, amani geldoh jingna le angailutna, alungsetna, chule asuhmil louna ho vetsahna a, tuni program ahin gonna a hung kalsong, kin thempo a hung pang, Doctor Reverend P Chongloi ahin, chule lamkai dangdang ho hin, chule mipi ho, nute pate ho hin tin, chule hiche khosunga hihen lang, gamlha tahtah a hung kon ho hijongle, naboncha chunga kakipana kahin phong masapen ahi. Tuni nikho hi kagel a kangaito ahile, inneipi hin, a inneipu aumlou sanga hitabang program thupi tah, thil lentah ahin boldoh ho hi, igel ahile, angailutna jeh a na, ngailutna hi thupi pen in, angailutna jeh a program hi ahin bol hin tin, sum le pai thal jong tampi seng puma ama in jong hiche hi thilgon tohdoh ding ti hi ahin ngaitona a pan hin la a, chule sum le pai hin tin, chule lo hijongle, chule thal jong hijongle, hin seng tamtah min hiche jeh hin, insung mite in akingaito in, akigel khom in, hiche jeh hin eiho in jong kipa thilpeh neo khat khat beh pe u te, alen tahtah kipe jou hijongle, ikipanau, ingailutnau vetsahna in pon khat khat cha hijongle, gasem peh u te ti chu kahin gong uvin. Hiche masang hin, inneipa hi amin hi asei ahi in na. Cha kijih hi dihlou ahi. Pa Thongkhothang ahi in, alanga chu, achapa in jong min ahei pang. Spelling hi kei jong kasei thei ji le. Tongkhothang hilou, Thongkhothang ahi. Ama hi, inneipa hi, ani damlou jeh in, sungnat jeh in, ahinkho ani bei in. Chule nao hi anjou a apu in, Pu Pau in ahin sei tan, mei in jong ani kana hijongle, mei kah jeh a vang thi ahipon, khonung peh a oi thei a, phulou hilou a, kijen man lou a, thi ahi na, ani bei hin jeh chun, naosen thi dan chu, kisei chen le ti chu, mipi apohna behseh ti jeh a chu na, mei in akah ti le, lungthim atoh khah a behseh jeh a chu, akah chu kana i lima jong um e na hijongle, chea vang chu hung damdoh kit na, khonung a hi oina in, oi thei in, jen man lou a, phulou hilou ti tabang a hi, ani mollim kha ahi e. Thilpeh ding ho hi, abenu le inneipi in kisuhtoh intin, khat khat na kahin kou ding ahi in. Kipa vetsahna, chule ngailut vetsahna in keihon jong thil kahin peh nom e, hiche na ding chun amasapen in, tunia kin thempo a eihin panpeh u Pakai lhacha Reverend Doctor P Chongloi kahin koudoh nom masapen in, hiche ama langa hin stage langa hung dingdoh intin, inneipi in amatah in hin silpeh le pon, Saipikhup khat kahin silpeh diu hintin, hiche chu hi ding ahi e. Abana hi Pu Hetlipen kakou nom hin apotdoh in na. Ama um talou le, abana hin kou kit in katin. Pa Pausei S Molcham, Houbung Secretary pu ama. Ama jong hi agapotdoh in. Hung e, akijen e. Hiche program hi houbung program ana kipedoh jin, program hin gong a, chule atohdoh a hin molso a, na jouse hin gong, Houbung secretary pu ahi, ama chunga kipa vetsahna in, Saikul kahin silpeh nom uve. Abanin, ali channa in, Pa Nengkolun Haokip, hiche lai khosung, khosung haosapu, ama hin kou in katin, Saikul khat insung miten, kakipa nau, chule nang ngailut vetsahna in Saikul asanpeh pon ti chu kahin peh diu ahi e. Ding kila. Tua hi, joa Pu Head Deacon conduct pa hin sei banga chu, Pa Thongkhothang ama apinna te kahin kou masat diu ahi. Chuna ding chun, Gollhang Paotinlal Baite, Longja, ngam. Paotinlal Baite umlou ham o, Longja khoa. Umlou a le, asopi ala thei khat, khat hung uvo. Ahin, khosunga tute ho, abete ho bouseh, insung mite ho bouseh in program hi akijo lou ding jeh in, insung mi ana kikhou khom in program hi houbung te koma ana kipui lai in, jeh a chun, Head Deacon pu, Pu Head Deacon, ima jouse, kin thempu hijongle ama confirm na, ama kouna ama ana nei hin program jouse ama hin suhtoh ahi jeh in ama chunga kakipa nau vetsahna jal in insung miten pon khat kasilpeh nom in tuin, Pu Head Deacon lungset tah in stage langa hung tin, pon kahin silpeh diu ahi. Hiche insunga dinga mipa a kanei u, kapu u, chule kapa u, ti mai u tin. Pa Ngulkhomang Haokip, Leijang, ama hi hung dingdoh peh uvin tin, kipana, kakipa nau vetsahna jal in insung miten, pon khat kahin silpeh nom uve, Pa Ngulkhomang, Leijang. Insung mipa tia ama hi, pon khat kahin silpeh u ahi e. Jong hi pon kahin hol uvin, hiche dinga hin Pu Jangngam Kipgen Hengjol ama hung dingdoh masapen in tin, hung lou. Paominlal na. Paominlal na e. Oi. Hung lou. Insunga chapang ho, naote ho, apute ho ahiuve o. Pu Mangkai, Molnoi, Haosapu, ama jong kapu teu ahin, chulai insunga dinga, chapang ho dinga apu teu ahi. Abana dingin, tuchung kit a, bong ni kithat ahi na, bong a sei dingin. Khat hi Pa Tongthang Kipgen, hiche hi anu lam pau ahin, ama hi Kaprang khoa ahin, ama hi khat ahin todoh in. Hiche hi keihon jong kipa vetsahna in bel khat kahin peh nom uvin, ama jong langa hung le kipa um inte. Pa Tongthang Kipgen, Kaprang. Abana hi, vohcha thum ana kithat in, chulai hin vohcha khat hin todoh hi, Pa Tongngam Haokip, ama jong hi nu lam pau ahin, ama jong bel khat kapeh nom in, Hengjol khoa, Pa Tongngam Haokip, na. Pa Tongngam Haokip, Hengjol. Vohcha alen alen, tugup va khat hin todoh ahi e. Tia chu kipa vetsahna chu hi neocha hijongle pon bel khat kahin peh, Pa Lunkhosat, Tharpi. Ama jong bel khat kapeh nom uvin, langa hung dingdoh le kipa um inte. Ama hung lou jeh in asopipa Pa Paokam hin kou inge, ama khel a la ding. Ha? Gollhang na. Abe pau kei vang koimacha kahe lou emo he. He thi hung te. Gollhang nalai nungah ho, kasei khel e. Ong nalai he na. Mi ni ahin, amasapen a dingin Nu Lamneilhing, ama artist, ama Talam Bulen. Gospel artist, singer khat ahin, ama jong ana kou tin, Khamtang. Ama pi masau te. Khamtang su khat kahin pe nom uvin chule in langa chadon na ding jong khat kahin gong uvin envelope a kahin chon uvin. Nu Lamneilhing, gospel artist. Kilom e na. Artist a hin pan tiu, Gollhang Lunminthang Kipgen, hiche hi tuni nikho a chapang ho dinga jong apu pau jong ahin, ama jong lasa jong ahin panpi uvin kipana jal in, pon khat kahin silpeh nom uvin, chule chadon na ding jong themkhat kahin gong uvin, ama jong langa hung don e kipa um inte. Composer la hin sem a, mi ni ahin na, mi khat bou kahin kou dei tai, khat pa hi athu ol hin sei katin. Pa Thangboi Kipgen, Gamnomjang. Ama jong hi, chulai insunga dinga apu pau khat ahi e. Pon khat kahin silpeh nom ve, ama jong langa hung doh le kipa um inte. Pa Thangboi Kipgen, Gamnomjang. Hung la kit no. Tuchung kin neinu ti jeng utin. Ka sopinu, Nu Vahlhing, Nu Lhingvah, sorry, ka sei kit na. Nu Lhingvah hi anu adam nalai in na. Mi jouse jong imu nom ding, ama jong pon khat ka vepeh nom uvin, khamtang khat cheh chun ama jong langa hung doh le kipa um inte. Chapang ho dinga jong apinu ahin, inneipi a dinga jong apenna nu, anu mong mong ahi e. Ama hi Nu Veilhing ahin, Hengjo khua kona ahi e. Chule inneinu a dinga apenna nu, anu ahi e. Pa Thongkhothang, apu te ho chu, ja chu kahin kou ding lou hin ta, hi aban ban a kahin kou ding, atah pen a pat a kahin pat ding ahi e. Chule ding chun Pu Ginpao Baite, inneipi a dinga apu te ho ahi e. Pu Ginpao Baite Sugnu langa hung doh dingin tepna kahin bol e. Pu Mangsei Baite Sokong. Sokong kiti lou. Pu Mangsei Baite. Sokong kiti lou. Pu Kamthang Baite Sugnu. Kamthang, ti dan hi akai dan jong hi na. Pu Kamthang Baite um lou a le, inneipi um kit lou le, asopi la thei khat hung bol. Nang la kit ma he pu. Koima na pi lou ding, kit pu pe ya de. Adei lou hin te. Nangma ma nahi ding na. Tunia hi pon la hi pasal ni ti da. Chule, gancha tuchung program a gancha kithat hi vohcha thum toh bong ni ahin, chu jouse ahin pohpeh uva, agari jong hin toh a, ama jong atha le jong hin toh toh a, Pa Paoginthang Kipgen Longja, ama jong hi kipa vetsahna in bel khat kapeh nom uvin, insung miten langa hung le kipa um inte. Pa Paoginthang Kipgen Longja. Tuni program a dinga video coverage ahin bolpeh u, ani kitepna dungjuiya ama jong, ani kitep in ama jong hungin, Gollhang Hemminlen, chulai S Molcham khosung mi hin ka golpa hin ama, koi ama, ama jong hung le kipa um inte. Hoilang gei ta, nang hung lahpeh o, akithopi ho. thil kahin peh nau kakipa vetsah nau chu hin tin. Chule, bong khat hin tohdoh, amani hi kahin, amin kahin phah nom in na. Ihung dindoh peh le kipa um inte, chulai a Pa Thongkhothang a sopi mi ni in bong khat hin tohkhom in, amasapen in Pa Seikholen Haokip hung dindoh peh le kipa um inte, dinna, dingdan nalai u na. Abana Pa Thangminlen. Ajo a la sa toh ding ham kati. Amani, ama toh, asopipa, anaopa in bong khat ihin tohdoh peh u. Ikipapi nau vetsah in khut ani beng ute. Chutia chu, chulai kit na hi, Nu Thingvah in, aji toh acha ngailut vetsahna a program ahin gonna ahi. Anchang a pangloi, malcha a pangloi, tha le jung a pangloi. Thil tamtah a, phat hin somanga tamtah hung ho jouse na chunga kakipah in atia tunia hi program a min chung ho bou hung le lolhing lou ding hin na. Thupi pen chu mipi nangho jal a. Tunia hung kikhom, nu le pa te, pi le pu te, chule nai gamla a hung ho jouse, hung kalsong ho jouse, na phat man lu, phat man tamtah nahin peh uva, chulai program a, insung program a nahung jao jeh uvin, insung mite thakhel in, kakipana avel avel in kahin phong in ahi. Chukit jongle, hiche program hi, program lentah ahin, ama jong, inneipi jong meithai ahin, kei jong nivet nu le nahet in chapang cha kahin, keini in program hiche kahin nei hon hi, amasapen ahi kit in na. Kei jong mi kin a hi kakimanchah chah jing hijongle, tucha a kakimanchah, atong a kahin. Chua vaihom ti ho, mi be ho tia hi mi kin a kakimanchah na hi kei a dinga, first time hi kahinkho a dinga. Hiti ahi jeh a chu, akisei lhinglel, akibol khel, sei dinga kilom lou kisei thei, ibol dinga kilom lou kibol kha thei, ibol dinga kilom lou kibol kit ji lou. Isei dinga kilom lou kisei kit ji lou ti jong um thei in, kei jong chapang cha kihi in, a inneipi jong, inneipu um talou hin, chua hi keinin thil kahin gon hon na a, kabol khel hon, kasei lhinglel hon, akibol khel jouse, Pathen min in ngaidam kahin thum in, chule, tunia, khosung nu le pa te ahin, nungah gon ho ahin, sa eihin sempeh uva, bu le me eihin honpeh uva, meisa lah a nahin tong a, chule program a hung ja, min chung ho, hung ja ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phong kit ahi, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh uvin tin, keima phat chu hichan chu tante, kakipah e. Phat ho jouse chai thei neipeh uva, Pathen avel in thangvah neipeh uvin. Nu Lamneilhing in la khat isahpeh uvin tin, tua hiche la sah sung vangin, itounau jong sot behseh na ding nom a, adinmun a khut beng nom in jong, kijit toh kom in, phat ikhat behseh jeh uva chu khat beh cha ikidindoh sah lou uvin tin, Nu Lamneilhing in la sah chai chai le, phat ho chai kipa thusei na hin tin, enkong a ding hijongle, Pa Suthong Houbung Treasurer pan taona ahin nei ding, program khumkha hung hi pai pai ding ahi te. Hello, hello, hello. Ichan chunga lunglhaisel a hin command ding tila chun sang kate. Leiset mihemte hinkho hi lunggil tah a ingaito le, khanghoi lai jong phat chomcha bou, onop lai ni achom nge e. Ichan chunga lunglhaisel a hinkho man ding athupi pen. Ilennau leiset chung hi o, itonsot gam diu ahipoi. Chunnu pheiphung kalui lai ni, chapan se lungmol lai nikho, khanghoi lai jong phat chomcha bou, kagel kom le kalung aleng. Ichan chunga lunglhaisel a hinkho man ding athupi pen. Apeng jou poi Christa tailou. Ichan chunga lunglhaisel a, hinkho man ding athupi pen. Ilen nau leiset chung hi o, itonsot gam diu ahipoi. Leiset nopsahna ho, lalna thuneina ho, ngaiya dangchah ding kahi mo. Chutin se lungmol taponge. Ichan chunga lunglhaisel a, hinkho man ding athupi pen. Ilen nau leiset chung hi o, itonsot gam diu ahipoi. Pathen in insung mite a dingin lungmonna hin pe tahen. Ei ngailu a ka Pau thengtah Pathen, tusun phat ka kigon ho mang thei a nangin nei koi jou uva, ka taona teu ho nasan a, damsel a phat ma chai thei a nei koi jal uvin ka kipah uvin, nei ngailut nau ka chan jal uvin, na min loupi tah mei kahin thangvah in ahi. Phat chomkhat ka kiloikhom sung uva, tahsa mihem hina ka bolkhel ka tohkhel u um a le, lungset tah a eingaidam diuvin, na henga ngaidam kahin thum in ahi. Tahsa le lhagao va phachom ding hamtah ka bol ho le ka sei ho jouse u hi, aja jouse keiho jousa dinga tahsa le lhagao va lungmonna le khantouna ka nei thei diuva phatthei eibohpi diuvin na thu ho jong mi chan cheh chunga phatthei na boh dingin na henga kahung taovin ahi. Insung mite hon tuna hung khom ho hin, chule tu phat tah a hilai muna umlou ho hijongle, ngailutna jal in ankong asem uvin, hiche ngailutna ankong hi kahin sokhom ding u ahi. Lungset tah in ana jouse a dinga tahsa damna, chule tahsa kingailutna, lhagao va jong hatna ka nei theina diuvin nei suhtheng peh uvin, phatthei nei boh peh uvin tin thangvah pumin hicheng a chun ka boncha diuvin, ka Pakai Jesu Christa min in na henga kahung taovin ahi. Amen.